Ассаламу алайкум. Ассаламу алайкум. Хьо хӀун деш ву? Вац. Машен хахка вало? Хьан лател тӀа машен? Лате хаьа хьуна? Хьан лател? Сигнал лол. Свет хьан лател? ДӀаел да. Свет дӀае. ДӀаел свет. Хьан лател машен? Так. Газ лол. Кхин лур яра, газ кхин лол. Свет лател. Свет хьан лател. Так, хьан ден тӀе хьийза чу дийдара, сигнал тур яра? Лол тӀа. Вот так. ТӀаккха дӀаел. Хьан лате хуур дара? Хьан лател? А дер ту, ду тӀа. Давай, да, дӀаяхайта хьайн. ДӀаяхайта. НеӀ дӀакъовла. НеӀ дӀакъовла. НеӀ дӀакъовла. Куьзга хьала оза. Куьзга хьала оза, дӀаяхайта. Куьзга хьала оза, дӀаяхайта. ХӀа, дӀаяхайта хьайн, да. Куьзга хьала оза, дӀаяхайта. ХӀа, ма, хӀара ма оза, хӀара Ӏадитта, хӀара куьзга Ӏадитта, хӀара Ӏадитта. ХӀара Ӏадитта. А, пока, давай. ДӀаяхайта. ДӀа ца йоьду. ДӀаел да, юха. Хьан лател? Чуьра ду, хӀинца оццул болх бечу. Нормально хӀума хаьа хьуна, давай. Связь а ву аша, давай, ассаламу алайкум. Ну.